Breaking news. APHLC lapen te Congress asokboi kangrai sonsi Diphu rongsopi along kedo Bharatiya Janata Party asai hem mate thek pen BJP asai hem along mass joining asai kedeng along kethom a constituency pangrumpet pen bang 765 Sarupathar pen pangrumpet pen APHLC asong bang 130 lapen Congress asong pen bang 498, Dhansiri constituency pen kadokave bang 68 lapen te Lumbajong pangrumpet pen APHLC bang 219 lapen te Congress pen bang 568 abangphu bangphi atum BJP along chepaokdun. Sonsi BJP along kachingbedun kadokave bang 785 alanglitum BJP along chepaokdun. Breaking news, APHLC lapen te Congress asokboi kangrai sonsi Diphu rongsopi along kedo Bharatiya Janata Party mate thek pen BJP asai hem along mass joining asai kedeng along kadokave Longthom a constituency pangrumpet pen bang 768 alanglitum BJP along chepaokdun.